достар. Сәлем, достар. Бұл бізде влог. Вот біз лимона, лимонадан деп отырық. Артур лимон деп, шампан ішін деп отырық. Детский шампан. Бексултан. Бұл бізде уже екі жаңа жыл тағы болып отыр. Детки, как ваши дела? Что делаете? Достар, осымен менің видеом аяқталды, влогым аяқталды. Сендерді тағы жаңа жылдармен құттықтаймын, бақытты болыңдар. Және тез-тез менде 11 подписчик болды, енді 9 адам жазылып тастайық. Сол маған сендердің жаңа жылдық сыйлық болады. Менің бұрынғы каналымда 90 подписчик болып қалды. Соған жеткізіп тастайық, тез-тез рекорд жасап тастайық. Менің каналымда болмаған 100 подписчик жинап тастайық. Ал мен сендерге осы 2019 жылы мен сендерге өте күшті видеолар түсіремін, көп-көбірек видеолар түсіремін деп уәде беремін. Сендер маған 100 подписчик жинап беремін деп уәде беріңдер. Пока, лайк басыңдар, жаңа жылдармен, подписывайтесіңдер обязательно. Пока!